Ludzie są w stanie dużo zrobić dla ulubionej na przykład płyty ukochanego zespołu albo jakiegoś kolekcjonerskiego wydania jakiegoś swojego ulubionego filmu. Ja akurat być może, jak już wiecie, jestem wielkim fanem gry Return to Castle Wolfenstein. To jest taka gra, no można by powiedzieć, moja ulubiona. I mam tą grę w jakiejś oczywiście starej pirackiej wersji. Mam ją też na Steamie, ale nie mam jej w oryginalnym premierowym pudełku. A bardzo zawsze chciałem i znalazłem taką. Tylko że znalazłem ją za granicą, ale dość bliską, w Sosnowcu. Pakujemy wizy, pakujemy paszporty. Mam inną nadzieję, że jak kontrahent się skapnie, że przyjechał z Bytomia, to mi nie dźwignie tej cyny na 500 zł. Będę się posługiwał nienaganną polszczyzną i wszystko będzie dobrze. Chociaż outfit mnie trochę zdradza. Ale dobra, są wakacje, jeszcze prawie. Musi być przygoda. Pierw kierujemy się na Katowice. Ostatni znany człowiekowi bastion cywilizacji zachodnioeuropejskiej na wschodzie. No a dalej to już Zagłębie Dąbrowskie. O tej godzinie komunikacją miejską do Katowic dojechać dramat. Oj, tu coś chyba rura pękła. Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że świat pojebało. No, w czas, że się skap. W ogóle patrzcie, jaki tu mamy piękny przekrój architektury. Przedwojenna, jeszcze z niemieckich czasów. Międzywojenna, PRL-owska i tamta najnowsza. Ale żeśmy tu nie przyjechali dziś podziwiać architekturę. Następny przystanek Sosnowiec. Nie wiem w ogóle, jakim tam autobusem mam dojechać. Muszę coś zaraz obadamy. O kurwa. To ten. Dobra. Jestem. Środula KD. Sosnowiec. Umówiony z panem kontrahentem tam, pod Auczanem. Niby blisko, ale jak się tam dostać? Muszę wykorzystać ten czas, musimy coś pozwiedzać. Ja się do Sosnowca trochę najeździłem, bo jak niektórzy z was wiedzą, ja rok tutaj studiowałem. Wspominam ten czas, raczej nie wspominam. Jacek Placek, ale jaja. Łoczubstwo i w Sosnowcu też mają Aldika. Ja nie wiedział. No, powiem wam tak, nie ocenia się książki po okładce. No i w Bytomiu też można przecież wysiąść pod rozpadającą się kamienicą. Ale no, idziemy stąd. Ale żeby nie było, że człowiek jest tylko uprzedzony, jest dużo roślinności. O, tam nawet jakiś kościół widzę w oddali. Tu chyba w ogóle trafiliśmy na jakąś imprezę, jakiś zlot motocyklistów. Ewidentnie coś tego typu. No widzicie, to cię przy okazji jeszcze pooglądamy fajne maszyny. Dobra, motory motorami, my tu nie przyjechali oglądać motory. Muszę zadzwonić do pana kontrahenta, że już jestem. No i będziemy dobijać targi. No i widzicie, miało być między 13 a 14. Zadzwoniłem i już pan powiedział, że będzie o 14. No, mnie się już nie podoba takie coś. W tym czasie zakosztujemy tradycyjnej kuchni zagłębiowskiej. Powiem wam, to były chyba jedne z najsłabszych frytek, jakie jadłem w życiu. No ale co no, zapłacone, no to już człowiek zjadł, nie? Jakby przy sprzedaży na OLX-ie nie wynikła jakaś krzywa akcja, to chyba by był cud. Otóż umawialiśmy się na drugą, pan przyszedł 15 po drugiej, no ale wiadomo, Sosnowiec to jest trochę inna strefa cywilizacyjna. I mówi, no ja tu w imieniu mojego brata, bo brat nie mógł. Wyście byli na 100 zł umówieni? Nie, na 80. Nie, no na 100. Ja mówię, no nie, na 80. To wie pan co, to ja zadzwonię do brata. Ja mówię, proszę bardzo. Zadzwonił, no brat mówi, że na 100. Ja mówię, no nie na 100, bo na 80. Mówię, dobra, ja panu pokażę naszą konwersację na OLX-ie. Oczywiście nie mogłem się zalogować z telefonu na OLX-a. No ale gościu mówi, dobra, wie pan, bo my mamy wspólne konto, to ja się zaloguję i zobaczę, co się człowiek musi poświęcić. Ale warto było. Takiego artefaktu mi w mojej kolekcji brakowało. Widzicie, to się tak godo niby głupio gra. A już z kuli tego aż za granica musiał jechać. Dobra, a teraz dawajcie mi busa i cisnymy na kato, a potem do domu, bo już sam nie wytrzymia. Gdzie już się sam dusza, już sam nie umie dychać.
ludzie. No to teraz wreszcie można po powrocie do domu sobie odpocząć, napić się piwka. A właśnie, nie ma piwka. Żurek też obleci.